abararia n'abariki kurwase county ya Kisii kulero niko banyaka bakonyora obosemya ase kiumbe kemanyikanete buna Kenya Correspondents Association ngo KCA ase banyaraka bakwasemigwa na kwegerirwa cinjira aho bwente kugenda gukora emirimo yabo irikonyaka bakwekirania iganga yabo buna habararia n'abariki muri gito Daniel Untiri no yomobo ase bali bekirana ase gikarikyo kya magirio na nigatwarigandio roboti rokobwatia Nase kanisa ya Getembe Church of God yegotoka hasubo gatagati wo mocho bosongo ase county ya Kisii ase kiombe ya Kenya Correspondents Association KCA bakobwaterana na UNESCO baina na megerio ase gati ya bararia kurwa serogongo rwagusi na mono chinga kichiga abararia bagenderete gucengira lituko lyabo lyobose bole nsingima okokoreka kiro mwaka umutinyu gatano Karo kiarero ningo kiarenge iguru yogokora emirimo ase nchira yekerero na mono gutumeke mitandao gose reporting in Brave New World ase gati ya bararia kurwa ase getaseni kya Getembe waigo benyerari baga asa megiria ega ukona egekegeke magaga yegekarikyo abateneria baiga nigo bakwanira ukugania woko abarikia manganari baga bokorika ku Rwanda onsi nsa chinde chonsi korengana ne katiba bate bangu busibulu bwabo ngakiende igo bakurwe karo batato kore mirimo yabo ngaigene karo noina mangana yali kirase liji kulino ne liense ngamba bwene to kore gasi yabo batabwenereti gochandwa mono abantu basi societies balente nkwana igorunga inkigeko gararero batali wanchirwa babe bakuwakilisha mangana abo na mangana y'abananchi muna bagakorire kare ase karibu na abari kyamangana nigo bakwerorera amange chingaki bagokora emirimo okuburirwa nigo kwabekwa kubukia amegerio angabuna ega nemetimoko kurwe emirimo ya kerarituko heroberigwe kubakonya kolenda nonye na afya yabo kebongo egetambukiro bagokera na koraria omochaka no muya sobokoreri. Next time we take this message to station managers, supervisors and immediate owners because these are the people who make decisions which end up affecting us in terms of assignments and if they are informed on why they need to give us leaves, day offs from work and why we need to have time to relax, then that will also help a lot, especially in the upcoming and new stations in Usi region. Tanyako batoko ranga nere buya twasanga na bande alito gwetera ende tonyako batoko konyeka na boigo ntonyako batoko nyore byombe binde bingao ebyanya ko bigote ngambi ngoto bwate sibire ende twanyora information senchira egane roto ajamne kiombe kemonto igwananga mbabe bagutochiga twakorega siamo buna bone karo konyora umusi ya station umwano very defiled bachaka gukore biasara abariki batamanyiti igo mudisi natebanga nabe kagutochika twakorega siamo na asibagwitera marwa ikere bindo bine binto liko birika akonyora bana sase bagotoikera bwango ibi bitaratoikera igo rero litukuria rero ndwatega tigatokorega siamo ikanisa ne national government ko bakorega tukoramo byali kuna birobyo ntobanga Kenya ere siasa yoka nganero tokora kitoko kaba okubwaterana nabo bwatani au hegati yabo baria begedini abarai bage siasa obobisa babanyimbo obobisa berichiko negati yali boiga kwanerwa asokurungeya orogongo rwagusi na kwaene kebuna uburaria bwakorekire asinchira yubororo tunatengeneza nkurubodere gataseni kya Getembe kurega asoboga tagati wo mochio bosongo ase county ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri.